tëk Nuɔri tin te kä Africa kɛnɛ tëk Nuɔri tin te kä Australia. Ya, dɔ̱ŋ da̱a̱ kɛn wi̱i̱ diaal a wä ni kä America, wä Canada kɛnɛ wi̱i̱ Europe tin kɔ̱kiɛn. But bä kɛp kɛ ta̱a̱n cä nɛn kä Australia guamɛ. Maybe mi cɛɛt kɛ kɛn wi̱i̱ ti kɔŋ ti bä bi raan cu naŋ kɛ context dɛ. Mɛni tëk in cä nɛn bä kä Africa. Kɔn cä wä kä Nairobi, cä wä kä Kampala, cä wä kä Cairo, cä wä kä Juba. Addis Ababa jɛn ɛn kuac jiɛn thi̱n, wä ni kä Gambel. Wi̱i̱ diaal tɔ̱ cä kɛ jäl, cä Nuɔ̱ɔ̱ri cä kɛ jek thi̱n. Kä cä ta̱a̱n cä nɛn riw tëëkɛ kɛɛliw cätdɛ. Min kualɛ guic kiɛ min go̱o̱r ɔ bä lat la future dan wëë jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n cä guic. Tëëkɛ in tëëkɛ kɔn kɛnɛ tëëkɛ in tëëkɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Tëëkɛ dɛɛk mi di̱i̱t. Mi tuɔɔk jɛ kɛ ta̱a̱n cua lo̱c cä nɛn kä Australia ŋuɔ̱pmɛ. Ya waŋ thilɛ jäl in ca lar cä ben cä tekɛ ruɔ̱n in tämɛ. Cä tekɛ ti cä nɛn. A min cua lo̱c cä nɛn, tëëkɛ in te gua̱a̱mɛ, kɛnɛ ta̱a̱n guic jɛ ji̱ Africa tëëkɛ dääk. Nyɔk tëëkɛ in tekɛ nɛ kɔn in gua̱a̱mɛ kɛnɛ tëëkɛ in tekɛ juɔr kɔ̱kiɛn wi̱c ɛmɛ tëëkɛ dääk. Min tuɔɔk wi̱c in gua̱a̱mɛ lät ti la̱t kɛ kɛ lät ti bɛc bɛc. Kä tëë ti nyin ŋuan ti naŋ kɛ yio̱w in gua̱a̱mɛ. Ti naŋ kɛ yio̱w gua̱a̱mɛ kä Australia. Number one, kɛ bili pi̱i̱ni, bili karabni, bili tin kɔ̱kiɛn. Wänä kä bil duël la wä jur duël, mi ji̱ ram mi jur duël, either duël kumä kiɛ duël gua̱ndɛ. Ya, mi cɛ la ji̱ ram mi cɛ lo̱n ɛn, ci kɔk kɛ duel kɛ din bi yio̱w bi kɛ yɔr piny ni ciaŋ. Tin kɔ̱kiɛn dee naŋ kɛ yio̱w wi̱c mɛ tin cä nɛn dee kɛ luɔ̱ŋ kɛ kuakä manage du nɔ ta̱a̱n cua lo̱ lɛl kɛ kɛ. Cä ni guic ciɛ jɛ lat dee lɛl. Ciɛ wi̱c mɛ kä Australia. Tëëkɛ ti nyin ŋuan ti naŋ yio̱w. Number one kɛ bieyni. Ya mi ci kä Australia ɛn occasion mi latkɛ wa go̱rɛ bi̱i̱dɛ. Jɛn mɛ jɛ ben kä Australia ŋuamɛ ɛn kuën mi pua̱tkɛ, go̱rɛ bi̱i̱ ba wä bi na jal kɛ biɛlɛm. Ciɛ man wut kä ciɛ man nyal ni tin kɔ̱kiɛn. Bikɛ jal kɛ biɛl mi ci kuën ɛmɔ thuɔ̱k run kuën dɔŋ ci ben ci ji̱n the same biɛl ba lath ni biɛl dɔ̱diɛn. Ɛn, bi̱i̱n dee tɔ̱ tɛmɛ kɛ almost dɔ̱ŋ dee bi̱i̱ kɛl mi ci kuɛ dɔ̱ŋ dee tɛm kɛ kuɔr kiɛ kuɔr wi̱i̱ jiɛn dhiec. Mi ci kuɛn dɔ̱diɛn mi ben run ba bi̱i̱ dɔ̱diɛn ba nyɔk tɛm biɛl mɛ dɔ̱diɛn. Bɛ tuɔɔk bä mi tëëkɛ baby shower bä ba tɛm bieyni bä. Bi na wä thi̱n, go̱rɛ bieyni tëëkɛ birthday. Go̱rɛ bi̱i̱ bä ba wä bi na jal kɛ bi̱i̱ mɛ, ba tɛm kɛ yio̱w. Mi mission ba kuoth bä ba wä go̱r kɔn kalar mi tenɛ, ba tɛm kɛ yio̱w. Ɛ bi community kä dun ci ɛn tɛmɛ Nuäär tekɛ community ni ti ŋuan. Ba wä ba tɛm kɛ yio̱w go̱r kɔn yio̱w. Bi na rɔ tɛm bi̱i̱ mɛ. Mi jɛn biɛ lun kɛ yɛn cieŋ cany kɛ yɛn cieŋ a dɔ̱ŋ ba wä mi yɛn cieŋ cany dɔ̱ŋ ba bi̱i̱ mi nyaŋ. Nyaŋ mi tenɛ kɛ nyaŋ tekɛ type ni ti ŋuan. Cɛ la Gaa-jaak bä yɔk go̱r kɛn bi̱i̱diɛn bikɛ rɔ moc kɛ bi̱i̱ mi dundiɛn mi bikɛ jal kɛ jɛ. Ɛn ta̱a̱ mɔ dɔ̱ŋ bi riɛk tuɔɔk ci ni mëë kɔ ben kä Australia ŋuɔmɛ thilɛ pay mi ca mi naŋ kɛ ran li̱w. Ba funeral ba lat la ja contribute ɛn ran. Thilɛ life insurance mi te thi̱n ŋuɔmɛ mi latkɛ. Yɔ mi cikɛ rɔ pal piny bɛ tekɛ mi cua lɔ dɔ̱ŋ tekɛ mi ci tuɔɔk dee wec gua mi ba wä go̱rɛ contribution diɛn. Bikɛ yio̱w yɔr piny. Ɛn kam mɔ dɔ̱ŋ ci bil duel ben, ci bil karabä kä ben, ci ŋu ben. Jathor biɛl in jäl kɛ raan ja̱a̱n i̱ go̱lkä. Dɔ̱ŋ yio̱w wut la yio̱w yɔr piny bi kam ci muɔɔr kɛ pay gua̱a̱m kä Africa. Ala wä tëk mɔ min cä wä guiɛ jɛ, guiɛ jɛ ci tëk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tëk ti go̱rä dee limit. Ti cikɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Ti dee rialikä. Ci kɔ wä na kɔ occasion thilɛ mi go̱o̱r rɔ den a jal ci kuɔn tɛm wä na kuɔn ni den go̱o̱r bi dɔ̱ŋ da kɛn mɛ wut kɛ mɛn wut kɛ kɛ mɛn nyal kɛn ni den go̱o̱r bi. Ɛn raan dee wä kɛ bi̱i̱n jäl kɛ jɛ mɔ gua̱a̱k kuën ci very important ɛlɔ̱ŋ ɣöö di jal kɛ bi̱i̱ mi tetdi. Kuɛ jɛ ci serious ɛlɔ̱ŋ. The same bä mɛn in ji̱ luaak Kuɔth mi cia rɔ tem uniform ni. That's it. Type ni da̱ŋ diɔ̱k kiɛ type ni da̱ŋ rɛw pal yɛn Kuoth. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ rialikä. Community bä ci Nuɔr society kɛɛl kä ruat identity dee kɛɛl dee rɔ yum moc kɛ bi̱i̱ kɛɛl. That's it, wrong ɛlɔ̱ŋ. Ti tɔ̱tɔ̱ guecä kɛ, ya, kɛ ti dee manage, but ta̱a̱n cua lo, lɛl kɛ ŋuak ŋuam, guecä jɛ ciɛ jɛ ŋuadɛ. Kä ta̱a̱n jakä yio̱w kä Africa bä kɛ jɛ. Ɛn ji̱ Africa bä ci kɛn ŋäc ɣöö nɛn ciɛ mandiɛn ti wi̱c mëë cuc kɛ tekɛ ti nyin ŋuan ti lät kɛn kɛ. The same ɛn in school fee gan. Ni run ɛn ŋuan dämɛ tekɛ duël kumɛ. Wi̱c ŋuam mɛ. Ko kuran ciɛ mani support guam mi, kɛn ciɛ muɔr guam mi ci kɛ rɔ yieth piny bika independent ko dee kɛ lɛt. Ɛn ɛmɔ cä nɛn, guiɛ jɛ kɔn dee kɔn rɔ ŋiɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p in cual ban rɔ gɛr kɛ jɛ. Kɛ gua̱n dee kɔn rɔ ŋiɛc thil ɛlɔ̱ŋ kɛ luäk kunh kɛ run ɛn ŋuan ci kɛ luäk kunh. Ba la wɛ lat ni ruac Kuɔth, mi nan kɛ ta̱a̱n cual di nar rɔ diɛn gɛr kɛ jɛ, guiɛ jɛ. Ya, wä kɔn jek ci kɔn wä gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn, daa kui̱ tëë kä Nuɔ̱ɔ̱ri kä Africa. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ diaal tin cä kuën yɛ tin cä jɛl kä Africa, la Cairo, kɛ Nairobi, kɛ Kampala, kɛ Juba, kɛ Addis Ababa. Cä Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan cä kɛ jek thi̱n. Ba tëk in ti naath thi̱n, ni diaal kɛ consumers ni. I mean, mɛn ni Khartoum, cɛ wä thi̱n. Wi̱i̱ te cä nɛn ciɛ lɛ naath thi̱n mɛth ɛ Cairo kɛnɛ Khartoum. A ciɛ lan mi di̱i̱t bä muɔ̱ɔ̱n, ri̱w nɛn ti ŋuan nyuur kɛ baŋ lɛn mɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä yɔn ciek cɛ lɛ lɛt bɔ yɔ duel lɛ dɔŋ bɛ go̱r bɛ decorate. Tham mɛn dee ran cien dee kok do̱r lam ni dee kok television. More than dhɔr jɛ lap ɛn kuë lɛ lɛt thi̱n. La wä tik future kä ko run di lɛt bɛ jɛ dämɛ kä run di tik du gɛr rɔŋ di mi gɔaa di wä jek di wä lat. Kɛ ta̱a̱ lɛt kɛ nɛy di kɔ̱kiɛn tëëkɛ dääk. Thilɛ jɛn future mi ci ni mɔ. Ci mëë cä wä nɛn, mëë cä wä kä Sudan. Kä gaat kɔn tin ci wä kä Kali, tin ŋer. Yɔ cikɛ yio̱w jek ɔ. Dɔ̱ŋ bi kɛn ma̱a̱n kɛ kɔaŋ. Kɛn lɛt kɛɛl kɛ buny. But buny yɔ lɛt la koc ni rɔɔdɛ jiɛp mi tin rɛc ɛmɔ kä tikɛ dɛ. Bɛ yio̱k ɛ duɔl dhin run bɛ lɛm ni thuk. Kiɛ bɛ loc kä Ethiopia bɛ wä lɛt kɛ business thin. Gaat kɔn, duniɛn ti thi̱n yɔ mi ci yio̱w ben bakä math kɔaŋ dun a dhɛ ŋar. Mɛn ni mɔ bi buɔ̱mdiɛn thuk riwdiɛn mi dan tekɛ wi̱i̱ car la wä. Thilɛ mi luɔ̱ŋ kɛnɛ. The same mɛn ni nɛy tin cua lo̱r ti thi̱n bä, tɛn kɛn tëk wi̱diɛn, tëk mi cua li center mi tekɛ Khartoum mi dan bi la na nyuur thi̱n. Almost time ni diaal naŋ kɛ thi̱n nyuur kɛ. Dunath mɔ. Cɛ rɛ ni ka Arat Kilo kä Gambel. Ya, wi̱ny muɔ̱n mi nam mi ci lɛt. Kä ci duɔ̱ɔ̱r tɔ̱w kɛ kui̱ run kɛ. Thilɛ luɔt. Cin tämɛ ni ji̱ America, ji̱ Australia, ji̱ Canada, ni tin ti wi̱i̱ liŋ li̱n kɛn diaal. Mi lät kɛn kä Africa di̱i̱r kɛn mi ci thar a wuɔth la wä ci rɔ min la cual burmil. Kɔn ni tin te kä Africa guam mi ci Gambel, run nɛn ti ŋuan. Kua receive ni yio̱w kä America mi ci raan lɛt, ni wä di ti du lath rɛy muɔ̱ɔ̱n bi lɛt bi rɔ du luɔ̱ŋ. Ca rɛy cien bä ca kɛ päl guath la na pur thi̱n. Kä piɛth kɛ ɣɔk thi̱n, ca kɛ päl ci na break. Yio̱w tin jakä kɛn diaal wä tin buny. Run bɛl kɔn ban buny bɛl cikɛ wec ka̱n kä wec kɛn kɛn kɛ lat. Kɛn yio̱w tin jakä ɛn guam ɛ wi̱i̱n di ti. Rɔm kɛn i̱ di ti run 18 ni wun nhiam. Ti thilɛ puɔ̱ny ran mɛny cäŋ kɛl. Tɔ̱tɔ̱ go̱r kɛn gër. Nyɔk bɔ yɔ cal ci lo̱w car wä wan kɛ ran ɛ däman kiɛ nyiman mi tek kä wi̱i̱ liŋ li̱n di ti ni dee duɔl lat bɛ wä riɔr. La wä tämɛ tëkdan ci ni tëë wal Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ti rɛy cieŋ cikɛ kɔn leny. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri rɛy cieŋ mëëdan. Ŋäc kɛn how to save, ŋäc kɛn how to work. Kɛ ni kä mɛn cam kɛ bɛl mëëdan mi ca kɛ pur, ca kɛ cec, ca kɛ naŋ kä tham ni ba kɛ kɔm ba la kä yiër yiër. Tëëkɛ yiër yiër mi la tuɔɔk kɛ mi ba deal. Mi cam mal cam kɛ dɔ̱ŋ ba bi cam almost mi ci na luny rɛy cieŋ, ca ŋa̱c ci bɛl tin ca pieth bikɛ ciɛk. Ɛ gɔaa. Ɛ saving nɔmɔ, kɛ run mi ci buɔth thi̱n bɛ na luäk. Ni te kɔn bä la ɣɔk la ka tuɔɔkɛ. Bi tekɛ ɣɔk mi cieŋ ci guic ɣɔk ŋuan bi ɣɔk ti kɔ̱kiɛn bi ka̱n bikɛ tɔ̱w. Dhor nɛn kutɛ ŋɛɛthi kä ci nɛy tɔ̱ ci kɛn kɛ bo̱o̱r yɔr mi cieŋ ci li̱w ni yaŋ run ba ji̱ inform ni yaŋ ci li̱w ba ji̱ nöŋ ko̱lɛ kiɛ ba ji̱ nöŋ ri̱ŋ ba nyuɔth ji̱ ci yaŋ ci li̱w. Te tɔ̱ kɔn diaal ɛ saving kɛnɛ trust kɛnɛ. Ɛn tämɛ thil trust mi ji̱n jiök raan lɛn ni duundä kä Africa cɛ lɛt kɛ gua̱a̱dɛ. Therefore kɛn community dan wëë jiäk. Kɛ ɣöö ba rial kɛ ca bi pal ji̱ thi̱n inɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ ruac ba kɛ, ba lat na i̱ wan ɛnɛ. Ɛn tämɛ riw community kä cɛ riŋ luaak Kuɔth, ja luaak Kuɔth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee jal kɛ jɛ, ci jɛn jäl kɛ jɛ mɔ. Kɛn church leaders bä, ci kɛn na ŋi̱i̱c, kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛn leaders, political leaders, cɛ thil political leaders ti ku care kɛ kui̱ community kä kɛ kui̱ society kä. Ɔ cɛ gat in liŋ yɛn a ya naŋ kä ya wä ca wä yieen kä Benishangul. Te ci kɛn ɣɔn wä ran lɛt kɛ buɔ̱mdɛ. Gua̱th mi tekɛ risk mi di̱i̱t mi pɛn pul jɔn, pɛn mun jɔn nath. Cakɛ wä ruɔl ti ni di puc ti ci ruɔl tok, cakɛ wä no̱o̱ŋ mɛni thil ran problem, ci ran wä lɛt kɛ wä bɛ tik di gɛr. Nɔ fiu ci ti wä kɛ di thil ram wä gur kɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal, mi ci political leaders, mi ci kɛ lɛ fail. Dee church leaders, kɛ religious leaders, dee kɛ lɛ lɛt. Ci na dee fail gua̱n diaal. Kɛ dee community leaders dee kɛ lɛt. Ci na dee fail gua̱n diaal. Ɛn future dun mi ci yɛn rial kɛ yɛn, ci rɔ dee mi lɛ dee kɛ rɔ. Yɛn pal yɛn Kuoth kɛ wäär kɛn cäŋ däär, yɛn Kuoth bɛ kɔn wi̱cdɛ. Kɛ ɛ jɛn i̱ lätni kɛ kui̱ kä mi ŋäthi ŋa̱th mi thil lat i̱ lia̱a̱. Ci ɣöö i̱ lia̱a̱ cieŋ nhial mi ti diaal a kɔn ka naŋ kɛ ɣöö i̱ wä cieŋ nhial. Riw buɔk kɛn dan in ca gɔr in ca lɛ Baibol ji̱ Ibru-dan. Gɔr kɛn kɛ kui̱ tɛkädiɛn yɛ dan kɛ nyin wi̱ny muɔ̱ɔ̱n riwdiɛn tëë tuɔɔk kä kɛ. Ɣöö ci riwdan ci kɔn kuɛn ɛ gɔaa, kä ci kɔn history ta̱a̱n gua̱a̱m bi Baibol thi̱n ci kɔn ŋäc ɛ gɔaa. A pek kɔn kɛ ɣöö i̱ ca gɔr i̱ ca no̱o̱ŋ. Ɛn ɣöö min original min tuɔɔk ɛ history ŋa̱ni ɣöö history gan Israel kamdiɛn relationshipdiɛn kɛ Kuoth gua̱ndiɛn Abraham kɛnɛ ta̱a̱ i̱dan ni rom kɛ kɛ ji̱ tɛɛrikiɛn ti te rɛy thieekädiɛn kɛɛliw. Kɛnɛ ta̱a̱ go̱o̱nikiɛn ti kɔn ɣöö jɛn ca gɔ̱a̱r i̱ bok ci riwdan ci kɔn understand guic kɔn jɛ mi ready made mi pen nhial mi ca gɔ̱r ɛ Kuoth nhial. Kä thilɛ Kuoth mi ci bok gɔ̱r kɛ tetdɛ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in guamɛ.